Partamo, anak di bawah 5 tahun indak bisa dibawo ka musajik. Khawatirnyo akan mambuang najis, kok nyo ka sungai, kok nyo buang aia gadang. Andaikan lai bana mamakai pempes, basorak-sorak nyo katiko urang sadang sumbayang, atau manangih. Itu mangko kato ulama, kalau yang umua 5 tahun ka bawah, ndak usah bawo. Khawatirnyo menimbulkan mudarat. Anak nan kaduo tingkatan 6 sampai 12, itu dianjurkan, bahkan disuruah untuak dibawo ka musajik. Karano, kalau inyo nan sakadar umua 6 sampai 12, ndak mungkin tacirik musajik tu. Inyo pun lah bisa diatur. Kok nyo bagaluik, kito managah, jan disuruah pulang. Bak carito tadi, kalau disuruah pulang, ndak manakek-nakek nyo musajik sampai mati. Bahkan umua 7 tahun, kecek Nabi, kalau ndak sumbayang, lacuik. Lacuik yo, ndak dipadian doh. Nan katigo, tingkatan anak nan katigo, umua 13 sampai mati, wajib dibawo surau lai. Nah, kanapo? Karano nan akan manghuni musajik awak, iyo anak awak ko dulu. Awak 10 tahun, 15 tahun, lah ndak ado lai. Yang anak awak yang umua-umua 12 tahun iko lah, untuak 10 tahun, 15 tahun ka muko maisi musajik awak. Kalau indak kito bawo dari ketek, bak pituah awak nan saisuak, kok nyo lah ketek, nyo lah tabiaso, lah gadang tabawo-bawo, kok nyo lah tuo taubah tido. Kini dari ketek ndak ado kito bawo, baa nyo ka tabiaso? Kalau ndak tabiaso, baa nyo ka tabawo-bawo katiko hari tuo? Mudah-mudahan anak awak nan kini manjadi anak yang soleh solehah, mambanggakan urang tuonyo. Amin, Allahumma amin. Amin lah, Bu. Anak ni amin, la ilaha illallah. Kalau kecek urang, wai, kalau anak awak ko nyo patuah ka gaeknyo, kecek urang, patuah ka gaeknyo, insya Allah akan manjadi wakil presiden. Apalagi kalau ayahnyo presiden. Nah, jadi penting, ni. Demikian saja yang dapat aku sampaikan.